Elle a lutté toute sa vie pour ne pas ressentir ses peurs et son alien intérieur. Elle a élaboré plans et stratégies pour ne pas faire face à ce qui était tapi et enfoui. Des masques ont pris la place pour éviter de se voir pleine et entière dans une glace. Des cuirasses se sont forgées pour enfermer tout ce qu'elle n'osait pas montrer. Et lentement, le vivant en elle a fui pour laisser place aux fantômes d'elle-même. Mais un jour, ce qu'elle avait délaissé est venu la chercher. Ce qui était craint est venu toquer à sa porte. Elle ne pouvait plus faire la morte. C'est venu frapper très fort cette fois. Elle était obligée donc d'écouter cette voix. Car tout ce qu'elle avait caché et craint se matérialisa et tout s'écroula. C'était déjà venu avant, mais elle n'avait pas voulu l'entendre, ce chant. Cette fois-ci, c'était trop tard. Elle n'eut pas d'autre choix que de vivre dans ses tripes toutes ses plus grandes peurs et ce qu'elle croyait être ses malheurs. Aucune de ses stratégies habituelles pour éviter cela ne marcha et elle plongea. Et contre toute attente, elle y trouva une richesse, car elle habitait pleinement ce qu'elle avait fui, y compris ses faiblesses. Elle habitait ses sensations et émotions pour délaisser sa raison. Et ce qui était tapi et enfoui depuis toujours trouva enfin une oreille. Plus rien ne pouvait être pareil. Tout ce qui ne vibrait plus car emprisonné depuis longtemps dans son corps se remit en mouvement. Tout ce qui était figé depuis tant d'années se mit à circuler. Et elle n'agissait alors plus à partir de ses manques. Elle devint enfin libre de ses peurs et agissait à partir des battements de son cœur. Elle était aujourd'hui pleine de ses sensations. Elle sentait tous les mouvements de son corps et ses pulsations. Elle sentait la vie qui circulait dans ses veines. Elle habitait ses joies et ses peines. Elle trouva là son bonheur en suivant son cœur, ses battements, ses contractions et ses expansions, qui la maintenaient en lien avec l'univers et les cycles des saisons. En suivant son souffle, son inspire et son expire, ses élans et ses soupirs. Tout ce qu'elle entreprit venait aujourd'hui de son élan vivant. Elle n'avait plus peur maintenant.